Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini, siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Vuka emaqandeni. Wake up before it's too late. Abantu bafile, bafe ukufa kungunaphakade, befe be-deceived, not knowing the truth. Wena, you have found grace. uHashem ungilethile empilweni yakho. uHashem ulethe iqiniso ukuthi ulazi usaphila while usemzimbeni wakho. UYahushua is the only son of Yahuwah. uYahushua unegama likaYahuwah. UYahuwah uHashem. uJesu noma uJesus noma uLeso noma uLesus akanalo igama likaYahuwah, akanalo igama likaHashem, akazange anikwe lelo gama, liveli kuHashem, kuYahuwah, the creator of heaven and earth, who I am who I am. Aliveli kuyena igama elithi Jesus, igama lase-Europe. uHashem azange azibonakalise not to one person e-Europe. uHashem wazibonakalisa kubantu abafana no-Abraham, Yitzhak, Yaakov, oMoshe, oYosef, oEliya, oElisha, oShamueli, oya Yeshua, Yeshaya, oHosea, oHosea. Akazange azibonakalise koCharles, koJames, oKing James, oGeorge, nanoma kuba noWesley, no Martin Luther. Akazange uHashem azibonakalise kubo. Ukuba wazibonakalisa kubo, ngabe bakhuluma nabo ngoHashem, bakhuluma ngoYahuwah, bakhuluma ngoYahushua, but bakhuluma ngoNkulunkulu wabo oku second heaven. I wanted to make it clear. It's ironic, esifana abantu nangikhuluma ngoYahushua bathi uyafana noJesus. Akufani. Mina ngithi akufani, kodwa bona bafuna ukuzi-aphiza, bathi kuyafana. Why bona babone kufana, mina ngibone kungafani? Why uHashem ngimbone engafani noNkulunkulu bala emhlabeni, noNkulunkulu ongaphansi kwamazulu oku second heaven? Why mina ngibona? Ngoba mina ngibona ngamehlo kamoya, bona babona ngamehlo enyama. Ngamehlo enyama vele yonke into iyafana, because uNkulunkulu lo okhonzwa emathempelini ubeke prince to every temple. Ingakho ke bethi kuyafana, baqinisile bona. uNkulunkulu wabo uyafana, mana amathempele ahlukene, no prince abahlukene, nabaholi bakhona, no nama prince, nama Kohen akhona. Kuyafana ngoba uNkulunkulu munye, kodwa mina ngikhuluma ngoNkulunkulu ongaphezulu kwamazulu, ongafani noNkulunkulu nama prince asemathempelini. Ngifuna lento ibe clear because I've been confronted, but kodwa navi lento ishoyo nje iyafana, sonke sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Baqinisile, bakhonza uNkulunkulu oyedwa. I am bold enough ukuthi angikhonzi uNkulunkulu wabo bona, kodwa they are not bold enough to say ngempela navi uNkulunkulu wakhe akafani noNkulunkulu wethu, as mina ngikwazi uba bold ukuthi uNkulunkulu wami akafani noNkulunkulu wabo. So that shows ukuthi there's a confusion, that shows ukuthi there's deception, that shows ukuthi ba indoctrinated, that shows ukuthi there is some brainwashing ekhona, that shows ukuthi there's some programming eyenziwe. But mina, because I'm free from being programmed, I am free from being brainwashed, from deception, I am free from being indoctrinated. I've become a new creature. I am now conformed to the image of the invisible Eloi. I do not live the old life. I live now a new life. While I am in this body, I have Ruach Hashem. Ama characteristics ka Hashem, kamoya ka Hashem ayabonakala kumuntu. And ama characteristics kaNkulunkulu wamathempeli. Ayabonakala emathempelini, from the leader to the congregation, ama characteristics kaMoya kaNkulunkulu wabo, uHoly Ghost, ayabonakala. You don't have to ask or search, are evidence. Njengami, uNkulunkulu ka New Race uyabonakala kithi. We don't live in sin because we are not sinners, and as siboasta ngaloko, ngoba it is no longer us that lives, it is Yahushua onegama lika Yahuwah that lives in us. Umoya wakhe iwona osicontrolayo, iwona osisizayo. Uma senza ama mistake, we rise up again. The world cannot condemn us anymore because we do not walk according to the flesh, we walk according to the spirit of Hashem, Ruach Hashem. So nangenza i-mistake, I am corrected same time. I don't live in it. Uma ngenzeka ngithukuthela, I don't go to sleep angry, and it does not lead me to sin to be angry. But uNkulunkulu wamathempeli lead them to sin. There's so much arrogance, so much hate kulamathempeli, lust, adultery, fornication, witchcraft. Ngakhohlwa, witchcraft usemathempelini, voodoo usemathempelini, ama wizards asethempelini, ama mediums asethempelini angama prophet, ama sorcerers, fortune tellers asethempelini, ama spirits asethempelini. So this is very important to know ama fruits, because ama fruits will show ukuthi udla kuphi, impande yakho ijule kubani. Hashem bless you. Isikhathi manje sokuvuka. Wake up before it's too late. We are given an opportunity to hear the truth, and this is the truth. Ebhokisini ulala wedwa, ngeke ulale ne-congregation, ngeke ulale nethempeli lakho, uyolala wedwa. Uma ufika ngale la ungazi khona, nami ngingazi, but I have a preview through Ruach Hashem ukungikhombisa ukuthi ifaith yethu nehope iku Hashem. Uyasikhombisa ukuthi siyapi, and because of that we have peace inside of me. I have peace because I know what I'm speaking is the truth. Not only peace, I'm given strength and boldness to speak as I'm speaking. You cannot speak the way I'm speaking. Abaningi balibona iqiniso, but they are fearful. Yini indaba? Because abakapheleliswa eqinisweni. Once wapheleliswa eqinisweni, wapheleliswa ekholweni lwakho, ku-faith kuHashem, you become bold. You have no fear and you are at peace with it, and you are clothed with the glory of Hashem, which is the image of Hashem, and you are fully in Ruach Hashem, which is the likeness of Hashem. Uyozwela nawe nangolithatha iqiniso, yizwe iboldness ozoba nayo. I'm bolder than all the prophets of the world abakuma television, abanama platform a high. Akunginyakazisi, doesn't shake me, because what I'm speaking is the truth from above the heavens, and it has given me this boldness. Nako kunye, signs and wonders follows. I know it. I have witnesses over my head. I've spoken the name of Yahushua. I've seen things happening. Not ukumbozwa ngengubo, ngendwangu emhlophe. I've seen things uprooted, evil uprooted, sickness uprooted completely to people. I've laid hands on them in the name of Yahushua HaMashiach, Ben Yahuwah, the son of Yahuwah, Borei HaShomayim veHaaretz, the creator of heaven and earth. Ubani engikhuluma nawe? U-Eloi ka-Abraham, u-Eloi kaYishak, u-Eloi kaYakov. Why kube uNkulunkulu wabo? Because uNkulunkulu emhlabeni waqala ukuzibonakalisa kubona. That's not something we can deny. Njengoba ngisho ukuthi wazibonakalisa kulama patriarchs engikhuluma ngawo. No one in Europe, in America, in the East, nowhere. Hashem bless you. May this truth be embedded, be heard by you. Amen, amen, amen.